Minchia, pantofolo, ma è vero sta partita che mi richiede. Sarina, tutto cosa fresco mi stai vero? Perché sai che durante la partita vivo io. Ah, a studio ci andiamo a Caretti. Minchia, me lei a sucare tutto pare. Minchia, il telefono sta suonando. E come può essere a stura? Ci rispondi tu! C'è a dire che non ci sogno io, qui è che? Io lo piglio, io va bene, lo piglio io. Pronto, la ditta spacca tutto. Hello, ditta Spaccatutto, ciao! Buonasera. Io sono segretaria di Conte Sanguinaccio. Ah, che non lo Sangele. No, non capire, Conte Sanguinaccio, Sanguin! Ma oh, qui è Cammello, Saro, chi non è cappuccino qui. Bestia, Conte avrebbe bisogno di restaurare grande castello. Ah, o Castelluzzino. Ma che non c'è un sindaco bianco giusto? No, no. Come no? Ci mise le F per le affole. Ma io chiamare da Londra, English. Ah, lei chiama dall'Inghilterra allora? Yes. Allora, ma scusate. Il conte Sanguinaccio le offre 50 milioni al Quando giorno. dissi- 50 milioni per sistemare il castello, più vitto, alloggio, aereo pagato, lavatura, stiratura e un acconto di 100 milioni per Magari. piccole spese. Hai capito? E le piccole spese. E in più premio per divertimento. Stiamo battendo subito. Oh, dimenticavo piccolo problema. E che problema c'è? Quando arrivare all'aeroporto, trovare giovane tassista, suo nome è Sanguinello. Buono. Nipote di Conte. Ah, io nipote del Conte Sangele. Lui vi accompagnerà fino a un certo punto perché dopo c'è grande foresta. E poi non ci viene. Vi lascia lì, puoi fare 2 chilometri per arrivare al castello. E perché tu sa parola? Io cucendo una chiama magari la montagna per... Ok, allora capito tutto. Ci vediamo domani a Londra? Va bene, subito battiamo. Goodbye. Quando mi tempo che mi faccia la squadra. Arrivederci. Ehi, finirono tutto cosa. che- Ma quale partita? Sarita! Prepara le valigie! Mettici lei, chi pare mutande, qua sete, da freddo fa. A giaccheligno, mettici vaccarete che ne succhiamo dando l'apparecchio, poi mettici. Minchia quando avvisa tutti, siamo, e siamo a fare un travaglio do castello. Vogliamo che numero è il numero di cammello? 25, 25, 30. Ora, quanto faccio? Speriamo che è a casa st'auto. Pronto? Pronto? Cuore! Oh, Cammello! Che vuoi Prepara ancora? tutto cosa che romane battiamo. C'è una macchina! A Londra! A Londra! Non arrivava un bello travaglio. Buono io! Dire che acchiappa stavolta 500 camozzi. Buone, buone, buone su! Perché non sono buone? La macchina ora! Come chi ti danno? Bestia, stavolta acchiappi. Sotto con botto buono 5,50. Euro! Però non ci a nudo, eh. A nudo, a nudo! Stai chiudendo che è avvisare all'auto. Come? Ma raccomando, sì, all'aeroporto. All'aeroporto! Tu capisci, no? Sì! Va bene, ciao, ciao. Batto! Oh, io uno sistemai. Ti Ora battevo! vogliamo ci telefono a Sincibadi che il numero era Sincibadi, Sincibadi 25 18 16 questo sarà, questo. Vogliamo, la tua sta dormendo. Pronto, famiglia Sincibadi? Pronto, qui è? Mi chiama suo marito? Mio frate, non è mio marito. Sì, sì, mi chiamassi. Lo chiamo. E questo è più Pronto? Oh, Sincibadi! Così, Io sogno. così. Abbiamo un bello travaglietto da fare. Sì, Ama ma battere. così, così. Come non batte? Minchia, io... Ama battere per forza. Come, Siamo tutta la vita, perciò ama battere. Minchia, non ne stiamo capendo, così. Quando acchiappa 800.000 lire. E non so perché. Come chi ti danno? No, che ne No, picchiai. questi ci sono per davvero. Eh, meno male, perché allora Se non sta batte. buona il travaglia, io ci lungo magari 850. Allora si batte subito. Però non ce la daranno. Si batte subito. Va bene. Ma quando battiamo? Romana ma battere, e sei. E sei. Minchia, ma io E sono sei, perché preso. ci pare? Tanto. No, io ho preso. Con l'apparecchio non la macchina. Con l'apparecchio. A Londra! A Londra con l'apparecchio. A a Londra! Ah, ho Sì, capito. sì, siamo in incontro. No, bonde. A con la Che bonde, cazzo mi quello c'è interessa, bonde. in incontro siamo. No! Avanti, romane sei ne vedremo. E sei. E Oh, sei. E sistema è stato, 850 euro volevo mezzo. Vogliamo ora chiamiamo l'auto dopo. O signor Sucamele. Sucamele, Sucamele, Sucamele. Che stavo dicendo? Sucamele, che sto numero che. Che entrava aqui su 100 milioni. Da quando? A poi che sono lutto manco saccio. Anda, cá che sto numero. Suca, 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 suca. Pronto? Che mi fa scandare quando piglio il telefono. Oh. Sempre da voce, eh. Che cambiare? Domani mattina ma battere. Unni? A Londra. Siamo in castello. Ma quale bambino in castello? Tu ci porta bambino in castello? Noi siamo nel Conte. Il Conte Sanguinaccio. E non conosco io. Ma ci sono soldi, soldi! Buono, guadagniamo buone. Quando, quando? Ossia chiappa 400.000 lire. Ma siccome se voglio bene ci ne 4,50. Io rispetto. Grazie! Domani partiamo! Mi raccomando. Domani mattina alle 5:30 ne vediamo all'aeroporto. Non sono prima perché lei quando para. Va bene? Avanti, buonanotte. Buonanotte! Tu fai che sta valigia? Io quando pare chi su. Vieni, a testa si porta, oh. Ah, Sarita, preparami tutte cose magari a me, andiamo a cuccare, che romana, ma è su si presto. Ah, e aggiustai con sta baracca. E domani alla conquista di Londra.